nangchipilo ante ho. Lahai kadokave officer pen contact number nangchipidun kadokave kemat authority lo. La nangtum CEM along nang. Nanglitum ta office na. Nang allotment ta ho, jak ta ho, nangli order tang ho. Complain nang thala ba. Chalo, chalo. So bang kali. Tapi ma tu mana? Chingki bera itum chithala. Chithala. Chithala labang ini tak koyo. Sitame kolor pen nangli kipat. Sarpimar atum jo. Lahai leaders atum. Itum si vote kejok apa haiji latum aphan. Kali pu he. Kusuli de kali, hari. Ne as a member, shareholder ne. Nang chok latum man ne pu, latum man tahu. Silon pen ne dokok pen nang nai. Lapu nang nang ne pulu, nang ne pulu. Itum chik, itum chik na. Itum tahu program nang mau sonde ke. Asang ke mela nang. Lapu nang ne chok, ne chokche. Share chik na, ta kahor chik na. Nang ke wong pen kita ke solution. Si wong pen kita ke ada ni mati ko, turti mati. Kilo rat pe. Na re la. Kong na ra aron lo to nang paklang thak. Balu le dak latum selo na. Balu le thek ora sailo ta. Karbi Anglong, Karbi Anglong ke. Konama corruption pulote ke jong melo. Jonga itum jonga, jonga ne kali jonga. Jonga na. Lem saru balu to. List ke han kente. Nai hang to chong. La cooperative under kente. Jihang chong. Karbi Anglong ko. Kali. Food and Civil Supply under. Food and Civil Supply ko, kona under lo la. Corruption under bo. Corruption under bo. Under party bo. Party atum na under lo. Vigilance. Isi nang tu limra. Dokok kente. Hello, head office ke Food and Civil Supply. Hana kamo. Hana dak dong. Chalo. Bylaw lo. Bylaw lo, bylaw ke. Order lo, chalo, chalo, chalo. Order lo paklang thetha. Nangli chidang ta chidang. Nangli ta Karbi Anglong amonit bo, Assam amonit kali bo. Bihar amonit kali bo. Campaign aseng kali mane campaign aseng non sang kethang ada pilo. Society. Ladak ke homobai ji ma. Alma thanthe ma ni. Kopi pusi kami. Order paklang, order paklang he. Nang order paklang oi. Laso nangtum order nangpaklang chine. Sign, sign nangtum order nangpaklang. Har khana muni lo. Har har muni Karbi Anglong muni lo. Sang kangthanji order atum an ale ani chia. Lem kong bang muni lo man. Karbi Anglong muni lo authority ke. CTNF ke Karbi Anglong. Sang kangthanji order nangpaklang. Ani la sang sang thanai penang la. Malo sang order nangpike. Malo sang order nangpike. Nang bhoni ma. Ya, sang shortage, shortage nangpi ma. Bang government nangpi po nang. Government bata sang nangpi. Nangpi. Pilo Karbi Anglong muni. Chalo, chingki akam le nang ke, chingki akam le nang. Complain si nang. Lason helo ma? Karbi si chan chan yo chan. Ha? Bang khai khai ni bo. Bang melo, ni si bang ni si. Ni si authority lo. Ni si authority lo. Oh. Sang than thi bang ni. Sang than bang ni, terak re. Oi. Nehang lo. Puna tu na public amen kilo. Public nehang lo. Puna puna nehang lo. Party lo ne, party lo ne, siang kali. Ate lagi ante lagi. Pilo ante ne, ne hisi chehang mati. Chehang nur tu na kena. Pilo chehang no ke. Kopi uthar. Puna tara tara. Oi, nasi nasi lagi. Border ke bang government pipo. Government ke aphan ke kom. Ya, pilo government pipo. Bang, nang sang nang khani mal nang authority nang pike. Government to diyo, authority দিছে নেকি আপোনাক? অৰ্ডাৰ দিয়ক না, আপোনালোকে চাউল কাটিছে, 7 কেজিকে তেওঁলোকে চাউল কাটিছে। আমি মিলাব নোৱাৰাৰ কাৰণে কাটিছে আৰু এইটোৱে। এতিয়া চব কমপ্লেইন দিন। কমপ্লেইন পিয়লো মাতি। এতিয়া কমপ্লেইন পিয়লো। গভৰ্ণমেণ্টে আকৌ আমাক যিমান এইটোৱে দিব দিয়ক। কিন্তু আমি পাব্লিক মিলাব লাগিব যে। আজি যাওঁতে নাংলেtum le পাব্লিকো মিলাব লাগিব যে। মিলাই পেলাই দিব লাগিব। Public people sang. 8 quintal lang. Nang ke dak sel order nang. Nang ke dak nang ke sel order ave, sel order nang nang. Public. Nang public kali nang dak nang. Nang nang tum chingki sel order do sel order tum chingki. Pilo. Nang dak kali. Complain itu mane complain. Complain longle nang ke. Pilo longle ke. Nang rat chari nang ke. Pilo rat ke. Nang rat chari. Nang khana nang rat nang rat nang ke. Nang ne supo mati. Nang ne punu cholo. Nang kali rat pilo rat ave ke. Nang rat ave. Pilo rat ave ke. Dak nang sel order ave. Ka order ave. Nang ave. Ave thik. Nang chingki po. Itu sok. Chokche la pake. Chokche. ভয় কৰিছে এতিয়া। Nang hin pe. কিয় charge কৰিছে? Charge mo lagi. Nang sang nang than ke. Ha? Sang nang than ke. Chingki po. Kal order chingki po. Sila kal order ke. Nangphan mal authority nangpi ke. Sang than ke nangphan authority mal nangpi ke. Itum dak sel order dun ta, itum sel order pilo authority nangpi, nangpaklang order nang order. Sang than mal. Nang malo. Pilo. Pilo. Kali nang. Oi, nang ta public. Nang ta public. I am the public. Ne sel order ke, nang ta ne member ke. Ani ne ta shareholder ke ante. Nang kan chingki na. Oi, ne long sina ke ante. Ko pilo nang ke ta kher. Nang kachibong tong itum ke bang. Oi, kala. Solution ke bang, itum ke bang. Solution ke bang na. Ke bang na, tai dun ke nang la. Nang, nang, nang. Chok, chok, oi. Nang, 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 nang. Karbi Anglong. Karbi Anglong ko, citizen. Name san, name san, arul lo, arul lo. Arul si arul lo. Arul sama, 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 sama. Non phong non, non chiklo thom aphan pi phai chiklo thom aphan nangle lang mati. Pai kali pute bang nang palang. আগে না, চৰকাৰে কেলে নহ'লে তথ্য নম্বৰ দিছে তেওঁলোকে? চৰকাৰে দিছে দেই, চৰকাৰে আপুনি কৈছে তথ্যবিলাক। চৰকাৰে 105 কি দিবৰ কাৰণে কৈছে। কি আপোনালোকে চৰকাৰৰ কথা নামানে নেকি? হে? কি চৰকাৰৰ Aru anke hedi laso sang anke lin thudet pu mati di, soldet pu mati, ko-an mangki kom hedi, ako la beneficiary atum hedi, beneficiary hisap supo lati. Nang hello, hello, officer aphan phone supply. Officer aphan phone supply, officer aphan. Nanglitum gari pen van kodi. Officer aphan. Unload korilo pulo tangte lin ponlap ta ako sighting tum. Oh, lin ponlap. Lin ponlap si ako sorkar ke kitia ta sang ake kabi kong te. Chetang de, chetang de. Lasi, ede, ini long, asap khanang ko pila. Hala ke mo kon mai nai. Ini chetang de po ke, itum, itum ni thom ke song ke nam na. Tapi uni. Uni pulote. Na, chingki na, chingki na officer. Chalo, dak ke tok si dak ke. Tok neng ya dak ke. Dak ke, long hala so si bang. Ke pilo slip pipe dak ke. Slip nai. Ako dak tok lek nai entry aphan si lake, PAN card. Laso book ke hedi. One an mel si nang slip lot ma hedi. Ladak tok lek. Oh, itu finger slip. Pilo ko tok la, pilo la. আৰু finger slip দিয়াৰ পিছত আৰু মানে register maintenance কৰিব নালাগে। এইখিনি লৈ গ'লে হ'ল। Lake ladak bang, ladak kolom dolap lo mati ho. সামগ্ৰীৰ নাম। Ha? Tapre choi la. Ipolo tok, tok ahe det. Ha? Ipolo tok ahe det. Non dak ke dolo mati. Ini lo sikot dak, dak pilo. Ni, ni, ni. Ni nong 5 kilo mati. Oh. Ni nong 5 kilo 15 kilo mati. Chok nangli nang thalam neli kroilo. Lalo, dak sing ke dak tongjet ta, dak sing. Kali neli nangli nang lam lam ta kroilo. Dak la, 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 so, kolom di kolom. Poriman pu dak tok lo ho. Hala beneficiary atum bisi ho je bang pho tangte, nana sang ko sino sino to ding. Te non kita pivet dek ko. Ipolo laso aphan, vai ke. Laso Arlengpi, ladak Arlengpi ko nang lo ya, laso Arlengpi ya. Dak Arleng hai nang lo ya. Hala dak sang ko-an ma allotment vang. Bang kori ma, bang kori pho, bang kori pho, ko-an ma sang allotment vangpo. Oh. Vangpo di. Hadak pen allotment vangpo la-an bang kori pho aphan. Anke tu, vangpo dak, dak nanglin thupo short det. Kosonsi ke short po? Koson ma dak short det lo re ke. চনৰ পৰা কিমান কেজিকে ইয়াত চাউল দিছে, পাইছে, ইয়াত কোনো হিচাপ নাই। Kecheng pen ta dak alin tok tokon pe ma. Tokte, tokte, tokte. কোনো নাই ইয়াত। কিমান কেজি চাউল পাইছে, ইয়াত কোনো তথ্য নাই। আছে নেকি কওকচোন? নাই, মানে এনেই এতিয়া বস্তুটো per head। Per head হ'লে ইয়াত কিহৰ আছে? সামগ্ৰী, পৰিমাণ। নিলিখিলে আপোনালোকৰ illegal পৰিমাণ, হয়। পৰিমাণ, পৰিমাণ। একদম পুৰা অন্যায় হয় এইটো। এইটো বিতৰণৰ তাৰিখ, পৰিমাণ, পৰিমাণ, মূল্য, মূল্য। দোকানীৰ চহী, মন্তব্য। নাৰিলো মা। আপুনি অফিচাৰক ফোন কৰক। নাই, নাই, আপুনি অফিচাৰক কৰক। অফিচাৰক ফোন কৰক। ছাৰৰ লগত আমি দিয়ে। ডাটা আছে আমাৰ। কেলে আপোনালোকে শ্লিপ নিদিয়ে? চৰকাৰে এইটো শ্লিপ দিব দিছে, ডিপাৰ্টমেণ্টৰ শ্লিপ দিব দিছে আপোনালোকক। কেলে আপোনালোকে এইটো শ্লিপ নিদিলে? আৰু আপোনালোকে যিটো কাৰ্ডত এণ্ট্ৰি কৰা, তাত কিমান কেজি দিছে, একো লিখা নাই। নাই, একো নাই, মাত্ৰ তাৰিখ। তাৰিখ। এইটো কি চিষ্টেম? এইটো নৰ্মেল হয় এইটো। তাত 10 কিলো বা 10, যদি 10 কেজি পায়, 10 কেজি তাত হেৰি দিব লাগে। মাত্ৰ এতিয়া তাৰিখ, 1 তাৰিখ আজি কিমান তাৰিখ? এইটো লিখিছে, কেজি নাই, কেজিও নাই, একো নাই। এইটোতো কি চিষ্টেম? কেই মাহৰ এলটমেণ্ট দিয়া হৈছে? আপোনালোকে যে ইয়াতে ধৰা যায় যে চৰকাৰৰ পৰা চাউল দিছে, চৰকাৰে কেতিয়া কম চাউল নিদিয়ে? সেইটোৱে চৰকাৰ বুলি কয়তো। মানে বস্তুটো গাড়ীৰে অহা ধৰি লওক, ক'ত ক'ত কি হয় আমি ইমান ক'ব নোৱাৰিম। কিন্তু আপোনালোকে, আমি আগত আপোনালোকে দিছিলোঁ, ইকুৱেল দিয়ে। নহয়, সেইটো এটা পাছত কেতিয়াবা অলপ শ্বৰ্ট হৈ আহে, কথা হয় আৰু। শ্বৰ্ট হ'লে তেওঁলোককতো শ্বৰ্ট হ'ব লাগে, তেওঁলোককতো চাউলটো তাৰ চৰকাৰে কিবা দিছেতো। আমাৰ ছেক্ৰেটাৰী জানে। দেই। ডিপুটেশ্যন দি আছে। অ। Ji, bak order paklang, rat paklang. আপুনি পাইছেনে নাই চাউল? কি কাৰ্ড আছে আপোনাৰ? BPL। কেইজন আছে? চাৰিজন 20 কেজি। 3 মাহৰটো। আপুনি 60 কেজি পাব দেই। 60 কেজি পাব দেই। যদি নাপায়, আমাক কওক। আমাক কওক। আৰু এই শ্লিপখন লৈ যাব। শ্লিপ আপোনাৰ পাব। এইটো আপোনাৰ শ্লিপ। কৰাৰ লগে লগে এই শ্লিপটো এইটো শ্লিপ আপোনাক দিব লাগে এটা। সেইটোৱে দেখুৱাব লাগে। এইটো শ্লিপ কিহৰ? কাক দিব এইবিলাক? অফিচৰ আপোনাৰ বস্তু নহয়। আপোনাৰ প্ৰপাৰ্টি। একজনৰ হাতত দিব লাগিব। এতিয়া ৰেচন কাৰ্ডত লিখা আছে, "মাই ৰেচন, মেৰা ৰেচন, মেৰা অধিকাৰ।" আপোনাৰ চাউল যে তেওঁলোকে কাটিছে, তেওঁলোকক অধিকাৰ কোনে দিছে? হয় নহয়? হয় নহয়? কওকচোন। অ, দাদা। চকুৰ আগত যে 8 কেজি, 9 কেজিকে তেওঁলোকে কেলেংকাৰী কৰিছে, মানুহবিলাক ইমান ভয় খাইছে। Sarpimar atum non bukti lo ko-an atum sone sang kethan lo latum. Inut pini apa, la itum a-card along. Non ta 7 kg inut sarpimar aphan thandet. Di latum dak ko-an to ek laso a-card a-holder ejoni. Inut along jongsi 7 kg thandet pute ko-an a-lakh kg lo latum dapat. Lasi itum chesong nai, sarpimar atum ladak ASDC, CPIML, Congress asarpimar ba, itum central government pen kelong nangji aron ke itum chelong pen nai. Hadak pen ke 1 toka ta nang, ini puta nangthanthe. Lasi dak Karbi Anglong anak sisi cheprang boy. Lasi itum hadi, itum si kapahai itum ha. Itum ke account holder la, credit card holder itum si kapahai. Ako itum ha, okay, ini nasional, okay, pia. Aki itum kelang, kan kelang. Halaso abang longle pusi nelitum ahin. Nanglitum government nangko-an ma, halaso sanction, halaso sanction. Ako laso slip ke beneficiary aphan si pivek nangpo. Amot pira aphan si nanglitum aphan sang elong aphan nai. Laba nanglitum ahator aphan si, hala dak asang nang. Normal nang si pivek. Belum di laso fingerprint si aphan si nai. Lapen sang kethanji order nangtum nelitum aphan nangpilo, nelitum labour khorcha, lapen ra khorcha, hala abang order paklang, latum aphan order pilo. Je department pen ba government pen, India government pen je order nangpilo je labour. 7 kg thanpet lo. Dada. Ante la 7 kg kethan ke komatsi latum aphan permission kipilo? Labangsi nelitum ke arjung tungduk lo. Lasi konatlo ladak Alliance along secretary? Laphansi non arju nangpo nelitum. এক বস্তা বাকী নাই। আপোনাৰ 49। 90 কি হ'ব লাগিব? Ni, di, itum kechengsi lo Phuloni LAMPS along lapuson. Pi nangtum la Phuloni LAMPS along ahir, mane arong kedosa. Kedamtang apor lapuson theklongle pina. Kopi apotlo? Phuloni LAMPS along ahir arong dosa alam lahenlo. Kursing Timung ke Phuloni LAMPS along ke alang shareholder ta ave, shareholder ta ave. Alang ladak sang kipi along, ala Jamborong Munthak pen chenglok alang dak along along nangkelangdunji alang arat ave. Ladak laso LAMPS kesolai kepachingthur aphan itum Phuloni LAMPS shareholder atum pen ningkan isi along batai si idea meeting ingnipo hadak si cheparailo, lapen shareholder pen chingkilo, ladak non mate itum LAMPS kepachingthur aphan penang akesung lang, sorkar pen itum kerap lang ponbom lang, chalai akesung pen kachepajokji aphan itum sorkar pen kerap lang nai lang, lasi lahai amukha itum dak akesung do-an abangke, itum dak Phuloni LAMPS under along do shareholder kedo-an atum pensi chingki chethan pensi itum pachun ponji. Seta lason amo vangve Kursing Timung asonso. Riho, riho. Riho alang Howraghat ke amonit. Ladak LAMPS along under thang arat ave pinpen alang dak atum kalili kelang lang dak lam nangningje abangke itum kroine, lapen kroi thekthe labangke. Tangte sang ingthan pon-et pusi nangtum aphan nangkarbok pon laso aputhak lam kar. Laso sang kangthan kangthanthe abangke itum kadokave shareholder, shareholder pen itum chethan tang alam do itum chinilo. Pen labangso alam abangke, ongdung alam itum LAMPS chairman do, Sir Bidya Sing Rongpi alangli ahin pensi than pon. Mo pen pulo, ladak kopine jongsi laso LAMPS along homoisa dokok pute aphrang arni ke la, pine EM kangni nita ne sob shareholder aphan than pon do. Je, dak shareholder kedo atum an, beneficiary do-an, laso LAMPS along area kepuri atum ansi vang masi dak kene chingvai chingsai do nai. Tapi neli latum ke, kevang abangke, akaprek shareholder kave monit atumsi nangtengkheng. Kemtap tempru. Bisi kethek kachik krong pu abangke, ke kompeng pasik abangke, amo vangve ningje tap abangke la, APHLC along ke, peson along kedo, Timung, Kursing abang Riho pu dak pupun ma. So Riho Timung abangsi bisi cheplanglo. Ati anta ne, nelitum abangke clear pidun pame le he. Je, non latum ke sang ingthan lap pu nelitum aphan nangkoi. Ni. Sang ingthan lap pulo sang kangthan kangthanthe abangke lapu henlo. Haladak pen ko-an ma jinma non 1000 aphan, beneficiary aphan jongsi hadak pen allotment vanglo pulo tangte, ladak nelitum linpo, dak sang sordet titi. Sangsorpo, laso sangsor ko-an lang ko-an ma kesor ta sang ako nelitum office pothaipo, anke laso po objection ave, jasa sang ta suli de. Anke laso anke, amat anke sang lin si thappo mati titi da. Thappo anke hala asang ko-an ma ke quantity kelong. Hala beneficiary atum pen hisap po, calculation po, calculate po. Lasi asap su pen ke, adhu pen ke, kene than nangkok ti lapen. Short pi ke titi son son ke. Di. Lasi laso ke short aputhak nangli department short aphan. Department short aphan nung ke apa, patai patai lo pi. Thang, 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 action ave. Non kevangjilang apor. Non kevangjilang kan itum ke lasi beneficiary than lo mati. Complain pibom ta nangtum aphan sang longle. Kesor po longle ti. Lasi kadokave ta ketang lam ni. Nang adha tangchot bom ta ha atum nangcholongle do. Ketang ti itum abang ta. Lapusi la sang pen pamilai pensi la-an si ron nangpo pusi itum beneficiary understanding hom do. Understanding lasi beneficiary atum bino hok complain abang vele. Tangte non het jong alanglitum pu, nangpupon pulo, jongsi sang dorde pusitame department ason pador ponji pu. Lasi, laso aputhak, angsong pen, na bang, nong bang le. Lasi nelitum ke laso ateng si kam them nangkokpo. Ako jongsi bisa se pe la complain atum, jongsi bisa se pe la complain atum, non latum nong paparon tha. Laso chiklo jonthom asang he, latum nong paparon tha. Jongsi pachitang khek pulote, nelitum hang puno papuna. Tangte non nangkele nangji asang an ke nangle atum ma? Chiklo jon apharman dolang. Chiklo jon apharman nanglelo. Chiklo jon apharman nangle lang. Lasi, laso chiklo angbong si nangleji. Hadak ta lang ithi do, pine son pen ni pine hadak sangsor det. Tani kedamtang apor sitame lapuson ke short pon dopik pik ma? Ke short ke chethan-elo si. Hala ke short along kopilo nanglitum ke manage ni? Ti manage ke itum ke ya adhu pen lin dundedet. Monit tongkedet pu lindedet titi adhu along ke dorde pu itum 5 quintal, 6 quintal, lason chenamsi. Methangsi. Methang chenamsi kene chepapeng nangkok. Athe latum jongsi latum aphan tangkedet pu latum pen public chibhong nangpo, beneficiary pen ta. Laso ajoine pensi itum kene dukan along nampo. Lapu bang ko-an bang 30 aphan chetangte, ba bang 50 aphan chetangte pulote, dukan along namsi, bang methang, dak lem, methang lem tangka, methang tangka, joi kili, athe pen secretary tangka, lasonsi pachetang. Chetang. Nang dolang, dak ke aphrang obden hu ke daily donation pi ke baduk aphan ta nakuri pin pipik pipik banglo. Ta online vangji pen ke pi-un-e. Pi-un-e angbong sita nang ekdom otha ave pin atum aphan lason. Itum aphan khatir aphan pinangji pu atum aphan lason. Ke adhu pen ke i-pocket pensi sang nangpi-unpo kali pulote dak asap ke ini pulote he lason pipi ako kadu te hedi. Ek bag lason ejat nangkok si lason dopik. Ansi lason sorkari gaonbura atum along ta atum to pai lo. Binangpo. Mane party vangpo. Anke lahai ke, itum ke, latum pupo sang do pul mati. Sang dami nangpi nangji. Ke sang le, ke sang ke dorde puthak si ako sang pithu nangpo diki unpo. Lasi lahai upai besi, pinane nana ili churi tangka tame, 1500 ke pinang nang, 1000 porjonto ante donation ta akapek nang pinang rong. Lasi kejoi o ke kali. Kali ladak atum nangcheplang tap atum si kejoi. Dak keklem nung ke atum si chinilo sung atum. Lasi lason na atum he joke atum. Langtum amethang shareholder adim lo, amethang chekomthan namdet he latum. Di. Anle bang. Anle bang dak. Ako la dak shareholder atum aphan an ne pupe. Lasi latum ke nangcharjuni ke nangsot lo latum. Latum ta odhikar do mati. Latum aphan ke hadak kevai badi. La Nangpo. Be stop de pulo tangte netum angsong si netum ke PIL case pichokpo. Alanglitum mo jail dam damnoi. Komane parap di parap duna. Netum abangke. Lahelo, alam abangke. Lalo lasi, kedamtang apor tame lapuson si chethan pon bomlo ke sang nangle dorde det thik si. Dorde pute government dolo. Elo, allotment ke government si pi-etlo mati. Ipo latum public sang longle de bang nohok pename hala government de sang ulai po mati. Government atum sang dorde det pu kosonsi chethan mati. Government ke kepador si government ke dolo ke ante. Government dorde det pu kosonsi government atum le lake sang dorde pu chini pu mati di. Lasi government atum chikilo ke. Government along ajat ahormu ta kedor ahormu dolo. Ki-un-e ahormu ta pa-unlo. Nangli kechonghu ahormu ta nepjek ta unlo atum ke. Nangjima le chepatu ta government atum ke nep un. Lason athak lo sang kedorde ta atum pador un. Alam abangke la mati. Lasi alangtum non abangke netum aphansi nangkether thu, nangmarlo. Ari neta citizen, Indian citizen, dak Karbi Anglong amonit. Nephan ta authority nangpi ke. Article 19 along nephan authority nangpi. Nang freedom of speech ne nahok ta lam ningje long pu abang authority netum aphan nangpi ke. Komatlo la neliphan nangpu ke. Corruption keklem along kekhangdun pusi alangtum pini ke theraklo ke ante. Sang kangthan alangtum ke theraklo ke pini ke. Lahenlo ma alangtum authority ke, alangtum malo jakong api ke. Lasi lason abangke ington nangji, lapen prapjin pen, ilitum labangke angsong kave pale nangkok. Pini netum aphan nangkether. Rong aso mane thervek pu lake. Netum chinilo, netum aron chinilo, netum aphan nangkether pute. Rong aso thang chinine, netum thervek pu lake. Thervek pu lake. Nelitum komatlo karjap ke, rong asor keduk kelak atum sang long enai nelitum pini dak kevang arjap ke, karjap ke. Lasi lason abangke, kroikre lapen nelitum ke chechakche lake. Lake chechakche lake nangtum sang long-et nangji, dak Phuloni kalilo Karbi Anglong keduk kelak keme jangre atum kelong nangji asang an kelong-et nangpo. Lahelo neli pini pachini, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ta labang jongsi action en-e pulo tangte, nelitum ke High Court along ke lake case pinangkokpo. Ari labangso authority atum aphan malo kepi ke ante. Sang dorde pu komatlo, sang dorde pute nangtum kipunoi. Nang mena atumsi BJP a government, development pik pulo ke ante. Pi apotlo sang pe papador thekthedek ke. Keduk kelak asang kethan pensi sang kepador pu konatlo aron kedo ke. Lahelo lasi, lason abangke, nelitum abangke chechakchelo, lasi prapjin pen abangke, labangso action enang pu lasi, sorkar pen ta order pangdaktang dolo lake. Sorkar pen ta order pangdaktang dolo, lapen, neli pu abangke lake, Assam government lake chedonde, Indian government lake chedonde, council lake chedonde lake. Alanglitum aphan action ensirak nangpo, lalo neli pachini abangke. LAMPS along nangkehumri pen penang arong dosak ason si theklonglo, laso aputhak. Theklonglo, laso nangkehumri pen abang nangkethep si dosoklo, nangmarlo. Pi apotlo? Pulo mane itum sang kangthan kipudun apotlo. Tangte non het jong nangliphan nangpupon nangli dak ke havar kehat, havar kehat ke ne ke nangli dak ke kopi lo authority ke pusi authority ave lang ke SN itum ke public interest aphansi vang. Public atum pen itum complain nangvanglo netum aphan. Itum ta social media along itum pidetlo, phone nang call lo. Laso ateng pensi itum dak vanglo. Nephan public atumsi vang phone nang call lo. Je Assam government pen India government ke pangdak-etlo je non achiklo ke chiklo jonthom sangpiji June, July, August. AY atum abangke 105 kg, lapen priority household atum abangke 15 kg. Chiklo jonthom pulo tangte priority pulo tangte 15 kg lo kiti. Komane bang pho pulo tangte 75 longpo. Ba komane bang phli pulo tangte 60 longpo. AY atum abangke lake 105 kg longpo. Tangte pini nanglitum nangkehumri pen kopilo chekanglong? Theklongle sang nangthanlo. Inut along isi AY atum aphan ko-anlo, AY le BPL, 30 ko-anlo bang throksi pen alangliphan 7 kg ingkon perle. Te latum order nangpaklang haihe. Ke order avepin pensi sang kangthanji, komatlo atum aphan order pi ke? Komane CM dokok ma nelitum aphan dom nangpi ke? Komane MLA dom kene dokok ma nelitum aphan dom nangpi ke la? Lasi lason abangke prapjin pen abangke Karbi Anglong ke laso mission ke lake ingtontin atum ke. Sang public atum long-et nangji. Public atum long-et nangji lake. Public atum long-et nangji. Public atum long-et tik ke nelitum ke lake chesong abang ingtontelo. Laso mission ke lake ingtontelo. Tane keduk ke lake asan kangthan pensi nanghem je paplai pu komatlo atum mati. Kelunai abang lo lake. Kelunai abang mati lake. Lasi lason abangke ington nangji. Lake emek renglor si corruption keklem, kosonsi kelangdun dingpo? Emek renglor angden si sang nangthandun bagi ne langding un-e. Alanglitum langding thai, komane langding thai, tu langding un-e netum ke. Athe lason ke ilitum aphan jakong nangpipe. Order ta ave, sang kangthan nangji, thok pine kangthan nangji, thok lake order masi ave, lasi prapjin pen department atum labangke stop serak nangpo. Lapen department non helang ne officer pu nangli ta complain un ke lake. SA nang ta public pu nangpu nephan. Lake neli along non voice record ta do, supply officer pu nangli SA public nangli complain un pu. Latum malon chana nangai pu abangke. Sang kangthan mal authority kepi latum aphan. Keduk ke lake asan ingthan un-e, komatlo authority kepi latum aphan? Ha? Lasi lake prapjin pen abangke Karbi Anglong tame labangke stop nangji. Netum ke la stop tetik, laso mission chunche tik netum ke kachesong abang ingtontelo. Lake pini dak, penap konane. Athe keduk ke lake sang ilin ajoine, ane om ajoine si monit atum hajira kachongdat. Si sang kangthandun pen netum kosonlo chechak dinpo? Hiu lapen ining ke monit pu abang ining do nangji. Sang ingthan nangji pu komatlo latum aphan ketoi ke? Department atoi ti. Bang ko-an, kopi a-card abang lo, AAY ma, mate BPL lo? Ando paklang sa. Labang ke BPL lo bo. Inut along lin pho kelong nangji asang lo bo. Bang ko-an aphan abang lo nangli pini longpon? Bang pho. Bang pho pulote lin pho ke ko-an po? Lo, ke total ko-an lo longtang ke, sop pen bang pen? 75. 75 kg. Longvet lo kedi na? Longvet. 75 ya. Non a-3 kg nangpapleng lo kedi. Nangpapleng. Aphrang pocket ling lo bo. Kedamtang arni pen ta lason pakom. Koson ne chinine lo na. Ko-an an lo longpon ke? Hala chinine lo bang la. Berdun lo ke la. Nanglindun. Ko-an an lo longpon pon ke kedamtang arni pen ke? Nanglitum la sang. Bang dak pen kepon. Nanglitum chingsap se ma? Hisap se. Dak ta lang ante ma? Lang ke langdun seta la-an lo pon ke. 1 quintal 5 KG পাইছে। 1 quintal 5 KG পাইছে, এতিয়া পাইছে? হৈ গ'ল তেতিয়াহ'লে। এতিয়া ফুল পাইছে ন? ঠিক আছে। আগত কিমান পায়? মাহ হিচাপতে দিয়ে। অ, কিমানকে পায়? 32 কেজি দিয়ে। 32 কেজি। 3 কেজিটো মানে কাটি দিলে। কিমান পাব লাগে এনে? 35 কেজি পাব লাগে। যিমান পাব লাগে সিমানটো নাপায় নেকি? নাপায়। আজি পাইছে? আজি প্ৰথমবাৰ পাইছে নেকি? আজি প্ৰথমবাৰ। ঠিক আছে। 1 quintal 5 KG pen non ko-an lo long ke? 94 কেজি আনলো। 96. 96 KG avelo. Mane sai, ko-an 1 quintal ko-an kelong ningke? 5 KG. 96 pulote, puna sari, 9 KG abang than pon lo bo. 94 kg pen non kelo. Latum hai kachingki aru le chingki ta kele ke lan velo. Than pakan nangli. Than pakan. Than pakan. Dei, ala nangli kelong nangji ateng pen. La 1 quintal 5 kg kelong nangji ateng pen longlo ma nang? Longlo ma? Longle. Longle. Kelong ke. Longle, longle. Longle mane bang lang teng lo bang la ibek lo. 50 half. 50 kg half. Kali, kali, la nangli 1 quintal 5 kg eh. Laso asang aphai abang. Nangli long ma, longle ma. Longpon ke. Longpon mane la bang. La bang itu. Nai na, non het jong nangli pu 94 kg vet pu. La 1 quintal kelong nangji asang lo ma? Oh, 1 quintal 5 kg. Oh, laso asang abang si non abang ke komchet lo bo. Komchet. La kan batai si. Oh, la.